Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабинӕ. Уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Чидӕр миты тъыфылтӕй хъазы, чидӕр та ӕхсӕвӕй-бонӕй боныхъӕды фӕстиуджытӕ иуварс кӕны. Коммуналон службӕтӕ дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц горӕты уынгтӕ, сӕрмагонд техникӕйы 15 иуӕджы архайынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Цас ма ахӕсдзӕн ахӕм боныхъӕд? Скъолаты ӕдасдзинад фӕсивӕдимӕ профилактикон куыстытыл ӕрныхас кодтой терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг Цӕгат Ирыстоны полилингвалон ахуырадмӕ бахӕлӕг кодтой сыхаг республикӕты дӕр, цӕмӕ уый уын нӕ басусӕг кӕндзысты. Митӕн ӕрлӕугӕйӕ кӕй уар, уымӕ гӕсгӕ коммуналон службӕтӕн Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ ныссыгъдӕг кӕнын не нтысы, уый тыххӕй хъусын кӕны спецэкосервисы директор Кодзырты Рустам. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ райдыдтой ӕхсӕвы, ӕдӕппӕтӕй спецэкосервисӕй архайы сӕрмагонд техникӕйы 15 иуӕджы. Техникӕйӕн балӕууӕн кӕдӕм нӕй, уым уынгтӕ мӕрзынц 300 адӕймаджы. Спецэкосервисы специалисттӕ зӕрдӕ вӕрынц, уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ ногӕй кӕй рахиздзысты ӕхсӕвы 11 сахаты фӕстӕ. Бирӕ миты аххосӕй иуӕй-иу уынгты хӕдтулгӕтыл цӕуын у зын. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ахӕм боныхъӕдмӕ ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Фыццӕгӕм сентябрьмӕ республикӕйы муниципалитеттӕ хъуамӕ сифтонг кӕной сӕ ахуырадон уагдӕттӕ хъахъхъӕнджытӕй. Скъолаты ӕдасдзинад уыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырды сӕйраг фарста. Раззагдӕр хӕстӕй иу у фӕсивӕдимӕ профилактикон куыст кӕнын экстремизм ӕмӕ терроризмы ныхмӕ. Профилон министрадтӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты ӕмгуыст кӕнынц, фӕсивӕдӕн аразынц семинартӕ, фембӕлдтытӕ, тымбыл стъолтӕ ӕмӕ акцитӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цыд терроризмы ныхмӕ домӕнтӕ базарад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады объектты куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ныхас кодтой Реданты дӕлстанцӕйы фыццӕгӕм февралы бӕллӕх цӕй аххосӕй ӕрцыд, ууыл архайдтой дзы цалдӕр дзуапдӕттӕг ведомствойы минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныр муниципалон унитарон куыстуат Дзӕуджыхъӕуы дондзӕуӕн хызты исбонад ис Дзӕуджыхъӕуы администрацийы бӕрны. Тӕрхондоны ацы фарстайыл куыстой ӕртӕ азы дӕргъы. Раздӕр куыстуат 800 милуан хӕсимӕ йӕхи банымадта банкротыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг ведомствойӕн бахӕс кодта ацы фарстайыл бакусын. Фыццаджыдӕр уал дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзтыл бакусдзысты. Паддзахадон экспертизӕ радта разыйы дзуапп. Бацӕттӕ кодтой проектон-сметон гӕххӕттытӕ дӕр. Мы все суды выиграли, и мы сделали прецедент, мы вернули имущество водоканала в город Владикавказ. Никто никогда больше имущество водоканала города в частные руки не заберет. Это то, чем должен, это социально важный объект, им должен заниматься город Владикавказ, кто бы здесь ни был, там, мэром и что бы ни было. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццӕгӕм февралы Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ цалдӕр сахатмӕ баззадысты ӕнӕ донӕй. Уӕд куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй донцъирӕнтӕм электрон тых цы дӕлстанцӕйы цыд, уый нал куыста. Бынатмӕ атындзыдтой оперативон къорды уӕнгтӕ. Бахъуыд сӕ цалдӕр сахаты, цӕмӕй дӕлстанцӕйы куыст сног кӕной. Аварийы аххосӕгтӕ ныр бӕрӕг кӕны Уӕрӕсейы техникон цӕстдарды специалисттӕ. Ныр та коронавирусы уавӕры тыххӕй ивгъуыд суткӕмӕ ковидӕй амардысты ӕртӕ адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 147. Регионы коронавирусӕй рынчынты нымӕц у 15 362, 14 523 сдзӕбӕх сты. Специалисттӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым ӕнӕмӕнг маскӕтӕ дарын, стӕй социалон дистанци ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ сӕ цӕст дарынц Уӕрӕсе фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы кусджытӕ абон специалисттӕ бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕ. Мониторингы бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Дизаммедом раз, два, три, четыре, пять, шесть раз в день уборка проводится. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центрты ӕппынӕдзух бирӕ адӕм вӕййы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы специалисттӕ ӕрвылбон рацӕуынц рейды. Бӕрӕг кӕнынц дуканиты, сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн центрты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Къухты дезинфекци ӕфснайыны рӕстӕгмӕ буары тӕвд барынмӕ специалисттӕ фиппаинӕгтӕ не рхастой. Есть у нас все необходимое. Да? Ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ нӕм ис, алы аттракционы раз дӕр нӕм ис дезинфекцигӕнӕн буаргъӕдтӕ. Бахизӕны размӕ сбарӕм сывӕллӕтты буары тӕвд, кӕд эпидемиологон уавӕр фӕхуыздӕр, уӕддӕр фӕтк бӕстонӕй ӕххӕст кӕнӕм. Центры кусджытӕ эпидемиологон домӕнтӕ бӕстонӕй ӕххӕст кӕнынц, фӕлӕ центрмӕ чи рбацӕуы, уыдон та нӕ. Фӕткхалджыты бафхӕрынц административон ӕгъдауӕй. Амалхъом адӕймӕгтӕ ӕмӕ юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны бафхӕрынц карздӕр. Есть список, который должен соблюдаться, санитарно-эпидемиологические требования, согласно постановлению главного санитарного врача. Из этого списка есть пункты. Если эти пункты не соблюдаются, тогда, конечно же, мы заводим дело. Индивидуальный предприниматель от 50 до 150 тысяч, и ООО от 200 до 500 тысяч. Кӕд хӕцгӕ низ фӕсаст, уӕддӕр республикӕйы маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой ӕмӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Хуасдзауты Алинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Прививкӕйы дыккаг хай скодта ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы хистӕрты советы сӕрдар Томайты Шамиль. Прививкӕйы агъоммӕ йе нӕниздзинады уавӕрмӕ ӕркасти дохтыр, куыд разынд, афтӕмӕй вакцинӕйы фыццаг къӕпхӕны фӕстӕ фӕстиуджытӕ нӕ уыд. Ковиды ныхмӕ прививкӕ Томайты Шамиль райста йӕ цардӕмбалимӕ, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, вакцинӕ у лӕвар. Уыимӕ ма у барвӕндонӕй. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цӕуы дыууӕ къӕпхӕнгай. Дыккаг райсынц дыууын иу боны фӕстӕ. Прививкӕ скӕнын ис 18 азӕй хистӕр адӕмӕн. Ацы вакцинаци кӕнын хъӕуы. Куы скӕнӕм, уӕд ацы низы хатт чи у, зӕххы цъарыл чи апарахат, ныртӕккӕ хуызӕн никуы уыди. Ӕмӕ ацы низы хаттӕй цӕмӕй фервӕзӕм, уый тыххӕй кӕнын хъӕуы вакцинаци. Ӕмӕ дзурын алкӕмӕ дӕр нӕ республикӕйы цӕрджытӕ куыд хистӕр кары адӕймаг, куыд кӕстӕртӕн, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты бахъахъхъӕнӕм. Цымытийы бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом культурӕйы хӕдзар. Кусӕг балцы рӕстӕг культурӕйы артдзӕст бабӕрӕг кодта Тускъаты Таймураз. Бынӕттон цӕрджытӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон ӕртӕ чъирийы концерт националон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытимӕ. Культурӕйы хӕдзары кусы театралон къорд сабитӕн. Ис дзы актон зал фӕндзай адӕймагӕн. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, культурӕйы къабазмӕ республикӕйы дарддӕр дӕр здахдзысты уӕлдай ӕргом. Я от имени правительства, от себя лично сердечно поздравляю вас с открытием после капитального ремонта вашего замечательного сельского дома культуры. Это мероприятие еще один вклад в динамичное социально-экономическое развитие нашей республики, Ардонского района. Сегодня федеральные программы, государственные программы, национальные проекты являются ключевым инструментом социально-экономического развития нашей республики. Цӕгат Ирыстоны бакусдзысты библиотекӕтӕ ӕмӕ музейты хъуыддӕгты райрӕзты программӕйыл. Уый тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады культурӕйы къабазы разамонӕг Атайты Мӕдинӕ. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта Азымты Иринӕ. Атайты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сног кӕндзысты чингуыты фонд, Хъӕуты ӕмӕ республикӕйы чиныгдӕттӕ райсдзысты ног чингуытӕ. Уыимӕ ма ифтонггонд ӕрцӕудзысты хъӕугӕ техникӕйӕ. Ныртӕккӕ ацы къабазы фидаргонд цӕуынц фӕндаггон картӕтӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой Одаренные дети, зӕгъгӕ, конкурсыл. Телепроекты финалисттӕ арӕзт уыдзысты Петербургмӕ. Уым ацӕудзӕн кӕронбӕттӕн эфир «Эпилог», зӕгъгӕ. Азымты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны курдиатджын сабитӕм уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы, аразынц сын хъӕугӕ уавӕртӕ, уый у нырыккон ахуырады раззагдӕр фӕзилӕн. Паддзахадон архивы бӕстыхайы арӕзтад бахастой Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азмӕ цӕттӕгӕнӕн уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕм. Фарстайыл ӕрдзырдтой республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Кӕсӕбиты Игорь ӕмӕ архивы службӕйы разамонӕг Тебиаты Еленӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг паддзахадон архивы бӕстыхайы арӕзтадӕн бакуыстой проектон-сметон гӕххӕттытыл. Ныридӕгӕн ын разыйы дзуапп рахастой паддзахадон экспертизӕйы. Уымӕй уӕлдай ног объект Дзӕуджыхъӕуы цы бынаты фӕзындзӕн, уый дӕр фӕнысан кодтой. Федералон центры объекты арӕзтадмӕ сӕ хъус дарынц. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты къабазы гӕнӕн ис Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕйыл бацархайын. Бафтаудзысты ма уый ӕмӕ революцийы размӕ республикӕйы архивы фонды ӕвӕрд уыд 332 мин куысты. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы фӕзынд ног дӕсныйӕдтӕ, туризм ӕмӕ фысымуӕтты хъуыддаг. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта техникумы директор Ӕбиты Валерий. Къабазы ног специалистты руаджы бакусӕн уыдзӕн туризмы рӕзтыл. Техникумы цӕттӕ кӕнынц курорт Мамысонӕн кусджытӕ. Студенттӕ ахуыр кӕнынц фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ. Цӕуынц сӕрмагонд практикӕ. Ацы аз техникум фыццаг хатт рауадздзӕн ног хайады студентты. Много посещали разных гостей. Бирӕ фысымуӕттӕ федтам Фыййагдон, Дзӕуджыхъӕу, Хъӕдгӕроны дӕр уыдыстӕм практикӕйы. Нӕ зонындзинӕдтӕ зынгӕ фӕфылдӕр сты. Мӕ дӕсныйад мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Абон республикӕйы экономикон уавӕрмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ Стыр Уӕрӕсейы экономикӕмӕ гӕсгӕ тынг стыр фӕрӕзтытӕ здӕхт цӕуынц улӕфын ӕмӕ туризм уавӕртӕм, цӕмӕй нӕм фӕсарӕнтӕй цӕуой. Ирыстонӕн Хуыцау балӕвар кодта тынг рӕсугъд ӕрдз, ӕмӕ уыцы ӕрдзӕй мах хъуамӕ абон нӕ экономикӕйӕн стыр пайда ӕрхӕссӕм. Цалцӕггонд амбулаторитӕ ӕмӕ ног фелсырон-акушерон пункттӕ республикӕйы районты медицинӕйы хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр кӕны, медицинон ӕххуыс та ӕнцондӕр. Ахӕм уавӕртӕ арӕзт цӕуынц национ проект «Здравоохранение» фӕлгӕты хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр. Ацы бонты абалц кодтой Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕроны районтӕм. Чермены хъӕуы амбулаторийы цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом кодтой дыууӕ къуырийы размӕ. Бӕстыхай сарӕзтой ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕртӕ дзы сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдысты, медицинон бӕстыхай кӕй рацарӕзтой, уымӕй зӕрдӕ райы. Помню, здесь, конечно, в плачевном состоянии была эта поликлиника. Сейчас очень хорошо отремонтировали. Я даже удивился, когда зашел сюда. Здесь сырость везде просматривалась. Пол был прогнивший. Ныртӕккӕ дзӕбӕхгӕнӕндоны ис 11 агъуысты. Ифтонггонд у хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, уыимӕ ма бонӕй уӕвыны стационар дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ федтой, цы уавӕртӕ дзы ис ныртӕккӕ, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй лабораторийы нӕ фаг кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ хостӕ. Уыимӕ ма йӕ алфамблайы рӕсугъддзинадыл дӕр кӕронмӕ нӕ бакуыстой. Амбулаторийы бӕстыхайы ма ис тагъд ӕххуысы пункт. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ байхъуыстой кусджыты хъуыдытӕм дӕр. Ремонт нӕм ӕрцыдис. Радтой ног амбулаторин сарӕзтой, ремонт дзы скодтой ӕмӕ нын радтой кабинет махӕн дӕр скорыйӕн. Нӕхимӕ ис скорый машинӕ, машинӕйы нӕм алцыдӕр ис махӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ӕхсӕнадон архайджыты дарддӕр абалц кодтой Раздзогмӕ, федтой фелсырон-акушерон пункт. Кусын райдыдта фарон. Активистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Кусынц дзы фелсыр ӕмӕ медицинон хо. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны специалисттӕ сӕм ссӕуынц сӕрмагонд фӕткмӕ ӕмӕ цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Эксперттӕ хатдзӕгтӕ арвитдзысты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ. Уыимӕ ма сӕ фӕнысан кӕндзысты карта доступности медпомощи, зӕгъгӕ. Республикӕйы ссӕдзӕм азы сарӕзтой 36 ног ФАП-ы амбулаторийы ӕмӕ се ппӕтмӕ дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм, ӕркӕсын сӕм хъӕудзӕн се ппӕтӕн, уый ӕмӕ нӕ мониторингтӕ сты тынг пайда, цы цы хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы, уыдон мах фыстӕгтӕй ныффыссӕм министрмӕ дӕр, стӕй администрацитӕм дӕр, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы уыцы фарстатӕ лыггонд цӕуой, уый тыххӕй. 2002 азы национ проект «Здравоохранение»-йы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой 36 фелсырон-акушерон пункты ӕмӕ амбулаторийы. Ӕхсӕнадон архайджытӕ фӕнд кӕнынц фенын алкӕй дӕр. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Бжыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕлмӕн ӕмӕ уӕздан хъӕлӕсы хицау адӕмӕн уарзондӕр артисттӕй иу абоны Балаты Валодяйы мысӕн бон. Ӕгӕрон курдиаты хицау егъау фӕд ныууагъта ирон культурӕйы ӕмӕ ӕнӕмӕнг адӕмы зӕрдӕты. Ирон театры кусын райдыдта 1935 азы, уӕд каст фӕцис ГИТИС ӕмӕ 60 азы дӕргъы йӕ зӕрдӕ нӕ сивта йӕ дӕсныйадыл. Театры сценӕйы сарӕзта бирӕ сурӕттӕ. Батрадз спектакль Нарты Батразы, Садуллӕ Чермены, Ӕхсарбег Пашайы фӕндоны, Кассио Отеллойы, герцог Албанский король Лиры ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уӕдӕ йӕ зарджытӕ та абон дӕр сты парахат. Уӕвгӕ, ахӕм алӕмӕты хъӕлӕсӕн ферох кӕнӕн нӕй. Балаты Валодяйы зарджытӕ акӕнынц ӕрыгон артисттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны адӕмон, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист ма уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Балаты Валодя не хсӕн нал ис ныр 26 азы, зӕрдӕ дарӕн ис, йе сфӕлдыстад кӕй цӕрдзӕн ӕнустӕм. Нӕрӕмӕрдомӕ курынмӕ цӕуын, уым ис йӕ хӕдзары куыст. Полилингвалон ахуырад Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты парахат кӕны. Сывӕллӕттимӕ уыцы иу рӕстӕг кусынц иронау ӕмӕ уырыссагау. Системӕ сфидар кодтой ирон ӕвзаджы национ ӕмӕ культурон рӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Йӕ ахадындзинады кой айхъуыст Цӕгат Кавказыл дӕр. Арӕх нӕм ӕрцӕуынц минӕвӕрттӕ сыхаг республикӕтӕй, ныр дӕр та нӕм ссыдысты Кӕсӕг-Балхъарӕй. Фӕнды сӕ, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты байгом кӕной ахӕм кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ. Полилингвалон ахуырады дӕнцӕг сын равдыстой Алагиры дӕсӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ацы сабитыл кӕд нырма ӕртыгай азтӕ цӕуы, уӕддӕр сӕ фыццаг ныхӕстӕ, ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ӕргом кӕнынц мадӕлон ӕвзагыл, уымӕн ӕмӕ йӕ хъусынц ӕрвылбон. Кӕрӕдзимӕ ма бахудӕм. Бахудӕм ма кӕрӕдзимӕ, иууылдӕр ма кӕрӕдзимӕ бахудӕм. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ныр фондз азы кусы полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ахуыртӕ уой ӕви хъӕзтытӕ уӕлдай нӕу. Алы ӕрмӕг дӕр сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц иронау. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ райдайой хъуыды кӕнын мадӕлон ӕвзагыл. Махмӕ ис ӕхсӕз къорды. Ӕхсӕз къорды дӕр ӕртӕккӕ архайынц ирон ӕвзагыл. Мах нӕ размӕ сӕвӕрдтам ахӕм хӕс, цӕмӕй нӕ хъомылгӕнджытӕ архайой сабитимӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг рохгонд цӕмӕй макуы уа ӕмӕ ма фесӕфа, иууыл архайӕм иууылдӕр иумӕ. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы полилингвалон системӕ апарахат 48 рӕвдауӕндоныл. Уыдоны 90 къордӕй фылдӕр райсомӕй суанг изӕрмӕ архайынц мадӕлон ӕвзагыл. Скъолаты нымӕц къаддӕр у, сты 16, сӕ кълӕстӕ 40-ы бӕрц. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад архайы системӕ ноджыдӕр рапарахат кӕныныл. Ног ахуыры азмӕ сӕм ног нысан – полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ къордты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Ацы ран, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕм арӕзт уыдзӕни мӕ ныхас тынгдӕр, ис мӕм стыр курдиат, цӕмӕй ахъуыды кӕной ӕмӕ цы скъолатӕ снысан кодтам, цы рӕвдауӕндӕттӕ снысан кодтам, уыцы къордты ӕмӕ кълӕстӕм цӕмӕй ныффыссой сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ махимӕ ӕмдзу куыд кӕной уыцы системӕйыл ӕмӕ ирон ӕвзаг куыд бауарзын кӕнӕм, стӕй йын фесӕфынӕй тас цӕмӕй ма уа, иуыл иумӕ куыд кусӕм, иуимӕ фӕнды. Ацы системӕйы ахадындзинады кой айхъуыст ӕгас Цӕгат Кавказыл дӕр. Арӕх нӕм ӕрцӕуынц минӕвӕрттӕ сыхаг республикӕтӕй. Ныр дӕр та нӕм ӕрбацыдысты Кӕсӕг-Балхъарӕй, Адыгейы хистӕрты советы уӕнгтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдонмӕ дӕр ис ахӕм фарстатӕ. Мадӕлон ӕвзагыл нал дзурынц кӕстӕртӕ, катай кӕнынц. Уынынц, куыд хорз арӕзт у системӕ махмӕ, уый. Ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр байгом кӕной скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты ахӕм кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ. Полилингвалон ахуырады дӕнцӕг сын равдыстой Алагиры дӕсӕм рӕвдауӕндоны. Се нтыстдзинӕдтӕ сӕм фӕкастысты бӕллиццаг. То, что мы сейчас здесь увидели, это даже цены, цены нет такой работы. У нас в городе, в Нальчике, к сожалению, нету такой группы. Ни одного детского садика нету, где занимается кабардинским, болгарским языком отдельная группа. Мы подошли к такому рубежу, что можем вскоре перешагнуть через этот рубеж, и языка не будет, не будет народа. Уазджытӕ абарстой кӕстӕр ӕмӕ хистӕр къордты сывӕллӕтты. Сӕхӕдӕг ӕй федтой, цы хуызӕнӕй ӕрбацӕуынц, ӕмӕ гыццыл семӕ куы акусынц, уӕд дзы цы рауайы, уый. Хистӕр къорды сывӕллӕттӕ сын бацӕттӕ кодтой аргъау тӕрхъусы ӕмӕ рувас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагыл. Ӕз уыдзынӕн тӕрхъус. Ӕз уыдзынӕн рувас. Ӕз уыдзынӕн халон. Ӕз та уыдзынӕн дзурӕг. Мах ахуыры фӕдзурӕм алы бон иронау. Ирыстоны дӕнцӕг бафӕзмынынмӕ хъавынц Кӕсӕг-Балхъары дӕр. Полилингвалон ахуырады руаджы сабитӕ дзурдзысты сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Афтӕмӕй та йын фесӕфынӕй тас нӕу. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсменкӕ Теона Читаури Уӕрӕсейы чемпионаты джиу-джитсуйӕ бацахста фыццаг бынат. Ерыстӕ цыдысты Санкт-Петербургы. Ноджы ӕхсӕз спортсмены систы уӕлахиздзауты алы къоры кары къордты. Ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Европӕйы ерыстӕм джиу-джитсуйӕ. Ацӕудзысты октябры. Республикӕйы иугонд командӕйы тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц. Чемпион суӕвын мын бантыст джиу-джитсуйы хайад Невазайы. Архайдтон, мӕхи цӕттӕ кодтон. Ерысты рӕстӕг кастӕн иннӕ спортсментӕм дӕр, цӕмӕй мӕм рӕдыдтытӕ ма уа ӕмӕ мӕхи хорз равдисон. Ерыстӕм аздыстӕм Санкт-Петербургмӕ. Аздыстӕм 20 адӕймагӕй. Авд призер нӕм уыдис. Иу фыццаг бынат. Ну, фӕндыдис адӕймаджы, цӕмӕй ма хуыздӕр рамбулой, хуыздӕр рахӕцой. Фӕлӕ фыццаг хатт кӕй аздысты, уый тыххӕй сын нӕ сын сфаг ис. Ерыстӕ хъуамӕ фылдӕр уой. Ӕмӕ цас фылдӕр цӕуӕм, уыйас хуыздӕр, нӕ результат дӕр хуыздӕр уыдзӕнис. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.